Ассаламу Ӏалайкум, де дика хуьлда, хьомсара хьовсархой, хьеший. Тахана цхьа кӀезиг хан йоьду йоцуш, вистхила. Цу кӀордийна шераш, хӀокху тӀе тӀалг ма даьӀӀинехь, дӀа ма ваккхалой со. Цхьацца болчу нахана гали церан телефонаш йиттина волу со, къинтӀера довлуш, бакъалла а бакъдолуш, кегий нах цара хеттарш дечу хазахета со. Уьш хӀокху балха тӀехь, вай лелочу балха тӀехь, хьовсуш хилчи, ладугӀуш хилчи, чӀогӀа воккхавийна ца волу со. ХӀунда аьлча кегийнаш уьш вай тӀаьхье ма яй. А сан хенара берш, соьл баккхий берш уьш, я кӀадбеллехь, я кӀордийнехь, я дӀадаханчу Ӏедало, совет Ӏедал баккхий ас, цара цхьацца кхетамаш галбаьххехь, церан баш дӀогара бала а бац, бала а боцуш, Ӏад Ӏеш берш хала а дацара, цхьацца болчара дов до, тӀаккха хьашт доцург леладо а олу, хьойнца хьайн силхье а доккхуш, ваши чохь хьийзаш товш дара а олу. ТӀаккха бакъалла уьш бакълуьйш а ма бу. Сан хан ма яцара хӀинца хӀокху хьалха а хиъна, со чийгӀа а воцуш цхьацца болчаьрга къамелаш дан хан яц. Эцу дика воне а вуьтуш, Ӏад ийчхьана ваьллера. Амма бакъду, сайга бехк баккхарна кхоьруш. Дуьххьара цкъа Дала бехк баккхарна кхоьру со. ХӀунда? Ша хьуна бӀаьргаш белира, когаш белира, дегӀ делира, могашалла елира, хан елира. Хьуна хьехарш дан нах белира ша. Ахь нахана хӀун дира? Ахь хьайна иштане ша хьайна делларг дӀаделира аьлла, цуьнах кхоьруш лелаш ву шуна со. Дела къинтӀера волийла вайна массарна а. А вуьшта, я ахча оьшуш, я бахам оьшуш лелаш вац со, вевзачара, юьртахь болчаьрга хатта мегар ду шуна, дукха ахчанаш а кегийна, дукха бахамаш а кегийна. ТӀаккха цхьа дозаллина а ца бац, Делан къинхетам, Дала цхьа иштта доьзалш а белла, тӀаккха цара дуьненан оьшуьйтуш дац, чу ваха меттиг а ю, кхалла а ю, мала а ю, оьшучу хенахь машен а ю. И цара-м хӀун дина дара, юьртахоша а оьшуьйтуш яц, гӀаш цхьа километр дӀа а ца вахийта, шайна ган ма гиннехь, гӀарчӀ а кегийчу наха машен а сацайой, хьо мича вига веза олий, дӀавуьгу, хаза нехан санна, оьзда, ийман чохь болуш кегий нах бу хӀинца таханлерчу дийнахь. Хьалха, тхан хенара долчу хенахь, я тхо кегий хилла тӀех, я тхуна дага ца догӀу, я дага даийта ца лаьа. Уьш санна гӀиллакх долуш шайн маьждигаш тхан да дацара. Тхан дай дойгӀана, рузбан Хасуьрта лелаш бара. ТӀаккха Гимсехь хьаделлера маьждиг, иштта кхидӀа, и зама дагайогӀучарна хаьа, цхьа а маьждигаш дацара. Амма бакъду, баккхий нах маьждигаш ца хиларх, суьйренций цхьаьний кхеташ, шайн жамаӀат а деш, дийнахь цхьаьний кхеташ, шайн жамаӀат а деш, тӀаккха цхьацца болчара рузбан ламаз а деш, шайн зуькарш а деш хьабаьхкина бу. И кхин агӀо ю. А тхо кегий нах цу заман чохь мичахь хӀун яккхур яра те, дӀаса а бохуш, дуьйладелла лелла ду. ХӀара дуьнен чу йолу жималлий, хӀара зама даима хир ю моьттуш. Ну, и хир йоций, 40 шаре ваьллачу стагана кхеташ вацахь, вай дай олуш дара, 40 шаре ваьлча и кхеташ вацахь, и шеко ю цхьа. Бусалба хилар шеко ю шуна, нохчо хилар шеко ю шуна аьлла. Тхо и хӀуманах ца кхетара. 73-й год эр ду-кх вай. ДагадогӀу хан ю и. Га нохчо велара бохуш, араваьллачу стагана га нохчо хир вац цу заман чохь. Вуй, хӀора, хӀун дуьйцу те олий хетара суна, нохчо хир вац бохург муха ду? Дера ду-кх, 30 шо сан кхаьччу хенахь, и олуш хеза иман алар, хӀорш дукха ма бу, нохчий депаш ма бу, миллион сов ма бевлла, нохчий бохуш Ӏаш вара со. ТӀаккха кхана тӀехь хӀинца къанвеллачу хенахь кхийти-кх нохчо бохург хӀун ду. И бохург бусалба хилла а ца Ӏаш, и шариӀатехь шена бакъо йолу хӀуманаш дӀадекхар, дӀаса а бохург ду-кх аса тахана, чӀир екхар, я кхидолу хӀуманаш, тӀара тоьхча тӀара дӀатоха йиш хилар, буй тоьхча буй дӀатоха йиш хилар. И шариӀатехь долу хӀуманаш дуьтуш, шайна догӀуш долу хӀуманаш дуьтуш болу нах. тӀерикъате бевлла нах, уьш хилла-кх нохчий. И тӀерикъат боху маьӀна, со цунах муха кхетта хьуна аьлча, суна хьадийцарчарах, и шариӀат шайна магош долу хӀуманал сов даккхий, Делан дуьхьа хӀуманаш дуьтуш болу нах бу-кх уьш. ТӀаккха пайхамарийн могӀара алар-кх цунах бохуш. Ахьа хӀун бахара бохуш? Пайхамарий бу, хӀан-хӀа, пайхамар ца бу. Пайхамарий. Массо а пайхамарий бахахь, массо а пайхамарий бахахь. Иштта хезна-кх шена баккхийчаьргара. ТӀаккха аса эццахь сурт даьккхина, тӀетоьхна ду хӀара. Ламазций, ламаз Ӏамарца баккхий аса. Кхидолчу хӀуманций суна иза энгнахь пайда баьлла. Баккъал бакъ ма ду шуна. Иза суна цигахь карийна-кх. ХӀара лагӀа энгнахь ду. ЛагӀа, лекхий шиъ ю-кх уьш. Юха и хьа а эцна, эцу тӀехь болх бан волавелла со тӀаккха. ХӀора элп, со ца Ӏаш. Цхьацца элпаш Ӏамийначаьрга хетта а хоьттуш, хӀара хӀун ду, хӀара аят, хӀунда яздина хӀара аятал курси кхуза ца хаьаш. Юккъехь дерг хӀун ду, и ду. ТӀаккха и херечу буца юккъе баьхкина ца хаьаш. ХӀа, мегар ду, аьлла, тӀаккха кху журнал тӀехь статья тоьхна ас. ХӀара ю и треугольник Сирпинского олу. Сирпинский польский цхьа жуьгти ву. Цо киншкаш тӀе а тоьхна, йийца а яьккхина, эццара дина хьайогӀуш ю и. ХӀара воккхахь догӀна, 1000 шо дӀакхоьссина хир ду эцу суьрта. И сурт диллинарг воккха художник хила моьтту, лекха йиллина-кх цо и. Гуш ю шуна? Буьххье яхьа. ТӀаккха цуьнан ойла еза, аьлла, со цу тӀехь а ваьлла, аса сайна хьан гуш дерг и ду боху. ХӀара цӀийниг морской буй ю-кх. Гуш ю шуна? Цо хӀун деш ду? Иза морской буй ю, ойла еза. Хи тӀехь лаьтташ. Гинай шуна дӀо цхьа море тӀе вахчий дӀаса доза доцу хи тӀехь лаьтташ хуьлу. И волна мел лекха яьлча, и хи чу йоьдуш яц и. Шен грузик тесна, лаьррина йина хӀума ю и. И ша йолччу Ӏаш ю. Кхетий шу? Эцунах тарделла суна тӀаккха. Эцунах тарделла бохург хӀун ду? Вай гой хьуна, хӀара журнал аса шуна гойтуш дерг. «Союз национальностей» аьлла ду хӀара журнал. Гуш дуй шуна? ХӀара тхан Ковчегана дина дац, шайн балхана дина ду и цхьана наха. Ну, цӀе гуш ю-кх шуна, «Союз национальностей». ХӀара федеральный журнал ду. ХӀара рекламный журнал дац. ХӀара Ӏедалан журнал ду. Гуш дуй шуна? И сурташ тоха дезаш ду кху тӀехь. ТӀаккха хӀара журнал ас хӀара хӀун ю гойтуш ерг, масийттаза гам гайтинера шуна, а цхьацца болчарна, кегийчарна, керла ладогӀа дӀахӀиттинчарна гина доцург юха-юха го ас, гойтуш ду ас хӀара шуна. Хьажал, гуш ю шуна эцу тӀехь йолу. Ара ма даьллинехь, журнал мича охьадуьллуш ду? Мах боцуш охьадилла дезаш ду. Правительство Российской Федерации. Государственная Дума Федерального Собрания. Совет Федерации. Министерство юстиции. Министерство здравоохранения, Министерство культуры, Министерство образования, Министерство природных ресурсов, Министерство экономики, энергетики, правительство Республики Башкортостан, Республика Мордовия, Республика Татарстан, Республика Крым, Алтайский, Калужская область, Липецкая, Санкт-Петербург. Иштта охьадуьллуш ду хӀара журнал. ХӀокхахь. Иштта охьадохкуш йолу меттигаш гойтуш ю. ХӀара Ӏедалан журнал ду. ХӀокху тӀехь вайна 12 страница вай балхах лаьцна тӀетоха бакъо елла-кх. Хьажал шуна, хӀокхо яздинчу. Ноев ковчег в России через тайный прошлого к будущему боху. ХӀара Ӏилманча ву. Яра мел деш. Лизун. И статья толчана, иза в Русском географическом обществе чохь кхоалгӀа стаг ву. ХӀинца кхин болх бу. Цо вай цӀа а веана, шозза веана, 22-чу шарахь веара конференци еш, 23-чу шарахь веара конференци еш. ХӀокхахь Санкт-Петербургехь конференци еш, Москвахь конференци еш, массахь конференци ечохь, тхоьца ву и стаг. Цо боху, и вай тӀаьхьо дуьйцур ду вай. Цхьана хӀуманна тӀера хьаэцна, аса цхьа хӀума шена гайтинчул тӀаьхьа хӀокху хьажахьа аьлла. ВаьӀар варехьа, хӀара язда аьлла. Дика деша а деша, дика хьажа а хьаьжна, цо дӀаязйо кхо тӀе. 350 шарахь герга лаьттира. Хьалача. И стенна тӀе доьзна ду? ХӀун ду оха цунна гайтинарг? Оха тхайна хета маьӀна дина-кх, валлахӀу аӀлам, аятах. И вехира Нохь-пайхамар. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. И вехира Нохь-пайхамар 1000 шарахь. 50 шо дӀадаьккхича. Вай, и бохург хӀун ду? ДӀакегадо, схьакегадо. ТӀаккха суна дӀо пхезза-ялхазза сан цӀенош, шайн хӀусамаш, тӀемо ягош, кхега йогучу хенахь, яга а ягайо и книга. И книга дагае-кх. Вай, суна цхьалха и яздина га ма гина аьлла. Англичанка ю и. Эцу англичанко «Символы ислама» аьлла, и бустам, тӀамар, тӀаккха аят яздича муха хуьлу, дарба муха долу, бо Къуръанах долу дарба ду иза, тӀаккха и тафсирашций и дарба муха долу хьожуш, хӀинца шайн лаахь пентаграммаш ала, шайн лаахь кхидерг а ала. Йозадиллина ца Ӏаш, суьрташ ма дохкий. Цхьана треугольник ю, вукхахь бархӀ га долу седа буьйлу, вукхахь ялх га долу седа буьйлу. И хӀуманаш хиларра, хьакъе долуш хиларра, тахана вай къена чарташ тӀехь ду. Масала, 100 шо кхаьчча, 200 шо кхаьчча, 300 шо кхаьчча чарташ тӀехь хьажа хьо, цу тӀехь и суьрташ ду. Вай тахана петроглифш олу, иероглифш олу, орнамент олу гӀазкхийн маттахь. А нохчийн маттахь орнаментех тӀамар олу, тӀаккха вукхерах суна хӀун олу ца, ас суьрташ олу церах. Ну, цхьа кӀезиг сецахь маьӀна дӀа Ӏамийна вайна. ТӀаккха и кӀезиг-кӀезиг дӀадийр ву со шуна, амма бакъду, тептар арадаллалц Ӏаш ву со. Охьадуьллуш ду вай, хӀора ваьшна хета маьӀна дуй, эцу тӀамарийн маьӀна, вукхун маьӀна. ТӀаккха цхьа кӀезиг юхаоьзна Ӏаш ду вай. Цхьацца болчаьрга шайна хетарг олийча Ӏаш ма ду вай, цара хӀинца гӀалгӀашха а охьадиллина, хӀинца цхьана дийнахь дон казахаша охьадиллинарг карий суна, Туркойх волчу цхьана нохчичо, ну, цо-м цхьа кӀезиг бен баш маьӀна диллина а дац, уьш гайтар, жайна ду аьлла, цхьа книга юкъаяккхар бен хӀума ца дина цо. Охьадохкуьйтуш ду вай. Ну, валар ма дай кога кӀелахь. Цундела сих дина, охьа а диллина, и кест юкъадийр ду, ваьшна хетарг, вайна Ӏамийнарг, тӀамарийн церан маьӀна. ТӀаккха и маьӀнаш Ӏамош, хӀара болх, таханлерчу дийнахь Нохь-пайхамар кема дуьйцучохь, хӀара болх суна инзаре хетта. Цундела боху ас и треугольник Сирпинского ю. ТӀаккха цо шена хетарг боху. Цхьа треугольник Сирпинский яц, равносторонний треугольник ю иза. Ша гӀазкхийн маттахь дийцича маьӀна ма делира, ша дон геометрия, кхин математика чӀогӀа хилла ву ша, шена дукха дика хаьа хӀара хӀун ю. ТӀаккха вай хӀун боху? Иштта. ах дӀакхехьа боху вай. Наха. ХӀинца собар де, цхьа ду сан и сурт. Койчунас. Мегар ду. Окей, дика даьккхинарг ду цхьа. Бар дела. Карийсун, хӀокху тӀехь ду и дика. ХӀара аса Академия наукан йина каталог ю. Хьажал, гой шуна меттехь. ХӀара малх болу агӀо ю. ХӀара нос ю боху меттиг ю. ХӀокху чохь бохуш некъ болуш. ХӀара малх бу боху агӀо, хӀокхура дина иштта охьадогӀуш хи ма ду гуш, хӀара дӀакхехьа, охьа а оьхуш. ТӀулгаш, деза тӀулгаш дуй хууш, чарташна, маьждиг дечу, кхин цхьа шаьш чохь а гӀишло йича, гучу, бен буьллуьйтуш ца хилла тӀулг, кога кӀел хьашуьйтуш ца хилла. ХӀинца хӀокху иштта хьан йина Сибрех дахале йина ю иза, юха тӀехь галъяьлла аьлла, тӀулгийн керт ю шуна, тӀулгаш тӀе кӀел дехка. Бежана тӀе ца далийта, хӀинца бежана хӀокху хьала долу, хӀокху тӀехула лелаш ду. Бежана тӀе далуьйтуш ца хилла цара. Эца меттиг. Шаьш довла а довлуш, ларъеш хилла-кх, масала, кош-барз бежана ма ца далуьйтий вай? Кош-барз ма бай, хьалха хиллачу хӀуманна дона, барз ма бай. Цундела леррина лело йиш ма ву цигахь. И ю и. Гайчу вайшна. ТӀаккха уьш дӀа ма кхехьа боху ас дона. Я ма яц цигахь уьш. Буьххьехь ма ю и дӀахӀоттийна. ХӀокху хьовсийша, эццахь хьовсийша. ДӀахӀоттийна ма ю и. ТӀаккха.